בתשובה תשובה שלמה לפניך שיבני אליך השם השיבני ונושיבו אוי השיבני בתשובה בתשובה שלמה לפניך השיבני אליך השם השיבני ונושיבו אוי ריבונו של עולם האב רחמנות אויף מיר און הער צו מיין געבעט עפן מיר אויף די טיר פאר ס'ווערט שוין צו שפעט השיבני בתשובה בתשובה שלמה לפניך השיבני אליך השם השיבני ונושיבו ריבונו של עולם העלף מיר איך זאל וויסן אז איך בין קיינמאל נישט פארלוירן אפילו איך בין צושניטן און צוריסן דאך ווער איך יעצט ניי געבוירן השיבני בתשובה בתשובה שלמה לפניך השיבני אליך השם השיבני ונושיבו אוי ריבונו של עולם האב רחמנות אויף מיר און הער צו מיין געבעט עפן מיר אויף די טיר פאר ס'ווערט שוין צו שפעט השיבני בתשובה בתשובה שלמה לפניך השם השיבני ונושיבו אוי ריבונו של עולם העלף מיר איך זאל וויסן אז איך בין קיינמאל נישט פארלוירן אפילו איך בין צושניטן און צוריסן דאך ווער איך יעצט ניי געבוירן השיבני בתשובה בתשובה שלמה לפניך השיבני אליך השם השיבני ונושיבו איך וועל נישט זיין געפאלן, וועל בלייבן א העלד פון באשעפער'ס גענעראלן. כאטש ס'איז א שווערע וועלט, א צדיק בין איך נאך נישט, דאך ווער איך נישט מיד. אויפגעגעבן האב איך דאך נישט, בין א פשוטע איד. אוי איך וועל נישט זיין געפאלן, וועל בלייבן א העלד פון באשעפערס גענעראלן. כאטש ס'איז א שווערע וועלט, א צדיק בין איך נאכנישט, דאך ווער איך נישט מיד, אויפגעגעבן האב איך דאך נישט, בין א פשוטע איד. אונז וועלן ווייטער לערנען די מעשה פון די זבוב ועכביש, מעשה ז', חלק ב'. אונז גייען מיר יעדן טאג אביסעלע פון די רבי'ס מעשות, אונז האמיר אנגעפאנגען אין דעם זמן נאכאמאל סיפורי מעשיות, אונז האלט מיר מעשה ז' די צווייטע חלק. דער קעניג דרימלט, ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. דער קעניג דרימלט אינמיטן די גרויסע באל, אינמיטן די סעודה, ער מאכט א סעודה יעדע יאר אין די טאג וואס ער האט איינגענומען די שווערע מלחמות, ער דרימלט אויף א ספר, דער ספר איז א ספר וואס דארט איז אלע אלע סארטן אלע פעלקער שטייען אין דעם ספר, ער האט געבעטן מען זאל ברענגען א ספר וואס עס שטייט דארט אלע פיראכץ פון יעדע פאלק, ווייל ער האט געוואלט זען די אלע וואס מאכן די קאמעדיס, די קאמעדיעס אין אידיש, און ער האט געוואלט זען צו זיי ווייסן פונקטליך, און בשעת ער קוקט אויפן ספר האט ער געזען ווי א שפין, א ספיידער קריכט אין די זייט און א פליג. און ער טראכט וואס ווייזט מען מיך דא מיט דעם, און ער האט איינגעשלאפן אינמיטן א סעודה, באלד וועט מען זען וואס די גענעראלן האבן געטון, קעניג שלאפט אינמיטן א סעודה, קיינער וועקט נישט אויף, און ער חלומ'ט זיך אז ער האלט א דיימאנט אין די הענט, און ס'וואקן ארויס פונעם דיימאנט מענטשן, און די מענטשן קומען און זיי רייסן אראפ דעם פיקטשער וואס הענגט אין פאלאץ פון אים, און מען שניידט אפ דעם קאפ, און מען נעמט דעם קרוין און מען ווארפט עס אראפ אין וואסער, אין בלאטע. און די מענטשן ווילן קומען צו אים הרג'נען, און ער דרימלט אויפן ספר, און ס'הייבט זיך אויף א דף פונעם ספר, און דער ספר באשיצט אים, און די מענטשן וואקן אוועק, נאכדעם לייגט זיך אראפ דעם דף, קומען זיי נאכאמאל, הייבט זיך נאכאמאל אן דעם דף, האט מען נעכטן אביסל ארומגערעדט פון דעם, אז עס גייט ארויף אויף לערנען די הייליגע תורה, אז מען לערנט תורה ווערט מען באשיצט, אבער ווען לערנט מען תורה? ווען עס איז ביטער. ווען אלעס גייט גוט פארגעסט מען פון די שיעורים. דארף מען זען אז די בלעטל זאל זיך קיינמאל נישט אראפלייגן. לאמיר זען דף קכ"א. און דער מלך האט זייער געוואלט זען וואס פאר א בלעטל באשיצט אים. וואסערע נימוסים ס'שטייט אויף דעם, פון וועלכע פאלק דאס איז, דף קכ"ב. האט ער מורא געהאט צו קוקן און האט אנגעפאנגען שרייען אינמיטן חלומ'ן, געוואלד! געוואלד! און אלע שרים וואס זענען דארטן געזעצן האבן געהערט, מ'האט געוואלט אויפוועקן דעם קעניג, ער שלאפט אינמיטן א סעודה און ער שרייט געוואלד! געוואלד! אבער עס דערפאסט דאך נישט, ס'פאסט, ס'פאסט דאך נישט אויפצואוועקן א קעניג, האבן זיי געקלאפט אזוי, און א שאקל דעם טיש ער זאל זיך אויפוועקן, און דער קעניג האט נישט געהערט. דערווייל קומט צו אים א הויכע בארג. און דער בארג פרעגט אים, וואס שרייסטו אזוי? שוין אזא לאנגע צייט וואס איך שלאף, און קיינער האט מיך נישט אויפגעוועקט, און דו האסט מיך אויפגעוועקט, אזוי האט דער בארג געזאגט צום קעניג. האט ער אים געזאגט, וואס זאל איך נישט שרייען, ס'שטייען אויף אויף מיר מענשטן און ווילן מיך הרג'ענען, אבער די בלעטל באשיצט מיך. האט אים דער בארג געזאגט, אז די בלעטל באשיצט דיך דארפסטו נישט מורא האבן פון קיין שום זאך, ווייל אויף מיר שטייען אויך אויף אסאך שונאים, אבער דאס בלעטל איז אויף מיר מגין, קום איך וועל דיר ווייזן, האט אים געוויזן ווי ארום די בארג שטייען אלפים און צענדליגע טויזנטער שונאים, און זיי מאכן סעודות און זענען פרייליך, מען שפילט מיט קלעזמער און זיי טאנצן, און די שמחה איז יעדעס יעדע מאל קומט א נייע גרופ און זיי טראכטן א חכמה וויאזוי קען מען ארויפגיין אויפן בארג, און זיי ווילן שלעכטס טון דעם בארג. אזוי מאכן זיי א גרויסע שמחה און א סעודה, מען שפילט און מען טאנצט. אבער דאס בלעטל פון די נימוסים וואס באשיצט דיך, זאגט דער בארג פארן קעניג, באשיצט מיך. דאס איז דער צדיק, ער זאגט פאר א מענטש, וואס איז די מעשה, וואס שרייסטו, וואס פארלירסטו דיך, וואס שרייסטו געוואלד געוואלד, אויף מיר וויל מען אויך שלעכטס טון. יעדן טאג קומט א צווייטע פרשה, יעדן טאג א צווייטע מעשה, היינט גייט מען אויסרייסן דעם בארג. איך באהאלט מיך אין די תורה. די בלעטל וואס באשיצט דיך, באשיצט מיך. איך באהאלט זיך אין די תורה. ס'איז געווען כמה פעמים יונגעלייט זענען פלעגן קומען צו מוהרא"ש, און ס'האט זיי געווארט זייער זייער שווערע זאכן, איך האב מיטגעהאלטן א מעשה פון די נאנט, א אינגערמאן, ס'האט אים געווארט תפיסה. אין ארץ ישראל איז ער געווען א מלמד און האט איבערגעלאזט א קינד אין א קאר, די אייבערשטער זאל אפהיטן, און די קינד איז נפטר געווארן אין די היצענישן, ס'מאכט זיך אסאך אין ארץ ישראל, ניין? ס'זייער הייס דארט און מ'פארגעסט מ'לאזט איבער א קינד אין א קאר, און די שטאט איז געקומען און מ'גייט אים, קיצור ער איז געקומען צו מוהרא"ש, איך געדענק די מעשה, ער איז געקומען אין אומאן צו מוהרא"ש, און וויאזוי ווייס איך די מעשה, די אינגערמאן האט מיר פארציילט, די אינגערמאן האט מיר פארציילט, ער איז נישט קיין תלמיד היכל הקודש. ברסלב אינגערמאן אבער איז געווען א צרה איז ער געקומען מוהרא"ש האט אים געזאגט כ'מאך מיט דיר א געשעפט דו וועסט לערנען יעדן טאג דעם דף גמרא וועסטו ארויסגיין זכאי בדין די בלעטל וועט אויף דיר מגין זיין איך טרעף דעם אינגערמאן אויף פושקינע מיט א שמייכל איך האב אים שוין נישט געזען מיט א שמייכל שוין פון די פון די פרשה האט זיך אנגעפאנגען זאגט ער מיר מוהרא"ש האט מיר געזאגט אז איך וועל לערנען דעם בלאט גמרא זאגן דעם בלאט גמרא, נישט לערנען די גמרא. איך האב נישט קיין קאפ צו פארשטיין קיין לערנען און איך האב נישט קיין שיעור וואס לאזט מיך אריין. איך קום מיט א פאלא שירט, קיינער לאזט מיך נישט אריין, איך קען נישט אריינגיין אין א בית מדרש אזוי. אבער איך נעם א דף גמרא, איך זאג א דף גמרא יעדן טאג, דאס באשיצט א מענטש. די תורה ראטעוועט א מענטש. נעכטן בין איך געווען ביינאכט א סיום הש"ס דא א אינגערמאן. ער האט נישט גערופן די בחורים, ער האט גערופן די אינגעלייט, נו, א אינגערמאן האט געענדיגט די פערדע מאל ש"ס, אזא שמחה האב איך געהאט פון דעם, ממש א שמחה, ווייסט א שמחה ווייל אסאך מאל טראכט מען א בחור אין ישיבה האט נישט וואס צו טון אנדערש, מוז ער לערנען, אבער נאך די חתונה, מען גייט ארבעטן, מען דארף ברענגען פרנסה, דו ווייסט וואס קאסט דא א דירה אין וויליאמסבורג? דו ווייסט וויפיל שעה מען דארף ארבעטן צו קענען באצאלן רענט פאר א דירה, און ווער רעדט נאך איינער קויפט א דירה, וואסערע מארטגעדזש. 5000 דאלער א חודש מארטגעדזש די רענט, א לייטישע דירה, א אידישע דירה, א גרויסע דירה, דארף מען דאך ארבעטן און ארבעטן, נאך א דזשאב, צונעמען א סייד דזשאב, א דריטע דזשאב, און מיט דעם אלעם האב איך א קליינע גמרא, איך האב א קליינע משניות, און איך לערן יעדן טאג אביסל גמרא, איך זאג אביסל משניות, איך זאג אביסל גמרא, ס'באשיצט א מענטש, ס'באשיצט א מענטש, ס'העלפט א מענטש, ס'געבט פרנסה פאר א מענטש. וועט איר זען א אינטערעסאנטע זאך, די יצר הרע לאזט אלעס טון אבי זאלסט נישט עפענען די גמרא. קום דא טון חסד, קום דא טו טו די מצוה די סגולה, עפען נישט די גמרא. ווייסט פארוואס? וואס איז אזוי שווער צו עפענען א גמרא? שלום. ווייסט פארוואס? דער רבי זאגט גמרא פארברענט אים, אזוי ווי דו נעמסט א פייער, נעמסט א לייטער און דו גייסט צו איינעם און דו הייבסט אים אן ברענען, עט ער אויסדרייען די הענט עט ער נישט, קום הער, עט אים, גייסט מיר נישט טון, גייט אין די זייט, קומסט גייסט מיט א פייער, נעמסט א לייטער און דו גייסט צו יענעמ'ס אויער און בעק שטילערהייט, וואס וועט יענער טון? וואס וועט ער טון איינער קומט ער וויל דיר ברענען, וואס וועט ער טון? וואס? האסט אים געגעבן א פאנטש, און אויב די פאנטש העלפט נישט, ער גייט נאכאמאל קומען מיט א פייער, און דו קענסט נישט אוועקלויפן, ער קומט אין בעק פון דיך און ער פארברענט דיך, וואס וועסטו טון? וועסט אים דרייען די הענט ביז וועסט אים אראפנעמען די הענט, איך מיין א מענטש גייט נישט שטיל לאזן אזא זאך, נאכאמאל קומסטו, נאכאמאל קומסטו, נאכאמאל זאגסטו איים סארי, וועסט אים דרייען די הענט ביז ער דרייעט זיך ארום מיט דיר, און וועסט אים אינגאנצן וועסט אים אראפנעמען די הענט, א מענטש גייט נישט לאזן זיך פארברענען, דאס טוט די יצר הרע מיט א מענטש. דף גמרא ס'ברענט אים, דו נעמסט א לייטער דו צינדסט אים אן דו ברענסט אים, ער וויל דיך אראפווארפן עבירות, ער זאגט קום וואטשן, קום וואטשן, בוא נסתכל סרטים, קום, לא סתם סרטים, זבל, זבל, לכלוך, שקץ, תיעוב, קום קוקן, כ'מוז רעדן אביסל אביסל לשון קודש זאל פארשטיין, די יצר הרע קומט צו א מענטש, קום קוקן, קום וואטשן, קיינער זעט נישט, קום קוקן גארבידזש. איך קען מיך נישט קריגן מיט אים, אבער איך האב א לייטער אין מיין טאש, איך האב א פייער און איך גיי אים אנהייבן ברענען. וועגן דעם ווערט ער משוגע ווען א מענטש נעמט גמרא, שוין באלד לערנען גמרא, שוין באלד לערנען גמרא. אבער איך פאלג די רבי, איך פאלג די רבי, איך גיי, איך, איך גיי נישט אפלאזן גמרא, איך גיי אים ברענען און ברענען און ברענען און ברענען ביז ער וועט ווערן אש ופרך, געענדיגט, געענדיגט מיט די יצר הרע. איך גיי נעמען גמרא יעדן טאג זאגן אביסעלע גמרא וויפיל איך קען, אביסעלע גמרא, אבער אז מען קען לערנען א בלאט, אבער איך האב א שטיקעלע ראיה אז א בלאט גמרא הייסט אויך אפאר שורות, ווייסט פארוואס? ווייל ווען מען האלט די לעצטע דף פון ש ס פון א מסכתא. היינט איז די דף א פערטל עמוד. מ'לייגט עס נישט צאם, מ'לייגט עס נישט צאם מיט נאך א דף. דאס הייסט א בלאט גמרא. איך עפן אויף די גמרא, איך לערן אביסל גמרא. אוודאי און אוודאי מ'קען לערנען א בלאט גמרא א טאג, און אז מ'קען לערנען צוויי בלאט גמרא א טאג, און אז מ'קען לערנען דריי בלאט גמרא א טאג, און אז מ'קען לערנען זיבן בלאט גמרא א טאג. איך האב צייט, איך קען זיצן אין בית מדרש דא אין ישיבה, איך קען לערנען זיבן, אז מ'לערנט זיבן בלאט, אז מ'זאגט זיבן בלאט גמרא א טאג, ענדיגסט ש"ס ביז א יאר. הייבסט היינט אן, אין א יאר ארום כ"ב סיוון, כ"ג סיוון, ענדיגסט ש"ס. שלעכט? און אז מ'לערנט דריי בלאט גמרא, פיר בלאט גמרא א טאג, אין צוויי יאר ארום ענדיג איך ש"ס. מ'קען זיך נישט מבלבל זיין מיט דעם וויפיל צו לערנען, אבער איין זאך, איך נעם גמרא און איך לערן גמרא, די הייליגע חכמים זאגן אז א מענטש לערנט גמרא, בראתי בראתי יצר הרע בראתי תורה תבלין, איך האב באשאפן די יצר הרע, איך האב באשאפן טעקנאלעדזשי, איך האב באשאפן אלע סארטן שמוץ און טומאות, ס'איז דא א וועג וויאזוי קענסט דיך שלאגן מיטן יצר הרע, אז דו וועסט בראתי תורה תבלין, אז דו וועסט נעמען די תורה און דו וועסט לערנען אביסל תורה, דו וועסט האבן כח אים בייקומען. קען זיין ס'גייט נישט אין איין טאג, אבער אז דו וועסט זיין א עקשן, וועסט יעדן טאג עפענען די גמרא, וועסטו ענדיגן מיטן אייבערשטן, אז נישט וועסטו ענדיגן ביי דראגס, ביי סוסייד. עטס האלטס נישט מיט וואס טוט זיך אפ, שטילערהייט, דאס איז צו פרעגן איינער וואס ארבעט אין הצלה, אדער איינער וואס ארבעט ארגאניזעישן, שטילערהייט, מאכט א שווייג, דא א סוסייד, דארט א סוסייד, דא האט זיך א בחור גענומען דאס לעבן, א מיידל גענומען דאס לעבן, א אינגערמאן גענומען דאס לעבן, פרובירט צו נעמען דאס לעבן, ס'איז נישט געלונגען. ווייסט געווען א מעשה דא איינער האט אראפגעטאנצן פונעם בריק, ווייסט שלום, אפאר יאר צוריק און די אייבערשטער געמאכט, די אייבערשטער געמאכט פונקט א שיף געווען אונטן ער איז אראפ, אזוי באשערט צו לעבן, ווייסט די מעשה? שוין מ'וויל נישט רעדן פון דעם וואס היימישע זאכן גע. אין א שיף, מ'האלט אינמיטן פארטיען, ווייסט ס'פארט א שיף און מ'און מ'הוליעט מיט אלע סארט לייטס מיט מוזיק און. פון הימל אראפגעפאלן א מענטש קומען דזשוינען די מסיבה. דו ווייסט וואס טוט זיך אפ, מענטשן מענטשן ווילן אוועקלויפן פון די לעבן ווייל ס'ווערט נמאס דאס לעבן מיט די צייט, מ'הייבט אן קוקן, הייבסט אן מפקיר זיין דיינע אויגן, קיינער הייבט נישט אן צו קוקן גארביטש, מ'קוקט סתם, מ'קוקט, מ'קוקט דאס, מ'קוקט יענץ, מ'קוקט א זאך, מ'קוקט א נייעס, מ'קוקט, ס'גייט, דו ווערסט אזוי אריינגעשלעפט אין רחמנא לצלן אין. אינעם יצר הרע, ס'איז נאכדעם ווערט דער לעבן ווערט ווערט זייער בעצבות מרה שחורה, אז מ'איז נישט פרייליך הייבט א מענטש אן טראכטן זייער שלעכטע זאכן, איינער וואס איז נישט פרייליך טראכט ווי לאמיך ענדיגן, לאמיך לאמיך ענדיגן די לעבן, איך האב נישט קיין כח, אבער אז דו'סט נעמען די תורה, דו'סט לערנען יעדן טאג אביסל תורה, טראסט די רבי, טראסט. טראסט א צדיק, נעם די גמרא, קוק נישט וואס דו טוסט, איך פאל, איך פאל, וואס זאל איך יעצט טון, איך קען מיך נישט קריגן מיט מיין יצר הרע, איך קען אבער איין זאך, איך קען נעמען א גמרא, און איך קען נעמען א טארטש, און אים נאכוואקן מיט פייער, ביז ער וועט אוועקגיין פון מיר, דאס קען איך טון, דאס איז דעם רבינ'ס עצה, נעמען א גמרא, נעמען א משניות, אביסעלע גמרא און משניות. נעם א פרק משניות, נאך א פרק משניות, ווער ס'קען באווייזן אכצן פרקים משניות, מה טוב ומה נעים, ווי גוט און ווי זיס איז דער מענטש. ווייל דער רבי האט געזאגט פאר ר' נתן אז ווען א מענטש פאלט אריין אין פגם הברית איז אזוי ביטער, אלע ספרים שרייבן אויף אים אז ער איז פארפאלן, דער רבי זאגט ס'איז דא פאר אים א עצה, ס'איז דא א קליינע טירעלע ווי ער קען צוריק קומען, ער נעמט א משניות, ער זאגט חי פרקים משניות, אכצן פרקים משניות. סאו א בחור הערט עס די ערשטע מאל, איך בין עפעס א מאשין? איך קען עפעס יעדן. דא רעדט מען נישט פון יעדן טאג, דא רעדט מען פון היינט. היינט קענסטו לערנען אכצן פרקים משניות. מארגן, אבער איך קען עס נישט, איך קען מיך נישט קאמיטן יעדן טאג. איך ווייס נישט, איך באקום פרעשור פון דעם. ווי קומט אריין יעדן טאג? היינט. דו קענסט דיך, דו קענסט דיך קאמיטן צו קוקן מאוויס יעדן טאג? ווען ס'קומט צו אנדערע זאכן, איך ווייס נישט, איך קוק וואס איז יעצט גוט פאר מיר. היינט נעם איך א משניות און איך זאג משניות. ס'קאסט נישט קיין געלט, ס'קאסט אביסל כח, וואס אביסל כח? מ'דארף עס וועלן טון, מ'דארף זיך אפמאכן, איך זעץ מיך אוועק, יעצט איז די וועלט געשטארבן, אבער יעצט קען מען מאכן א חסד, באלד גיי איך מאכן חסד, באלד גיי איך טון אלע שיינע זאכן, יעצט לערן איך מיין מיין משניות, יעצט טו איך עפעס פאר מיין לעבן, איך וויל נישט ענדיגן מיין לעבן, אסאך מאל מ'זעט בחורים, קוק ער האט אראפגענומען די פאות, אראפגענומען די בארד, און ער טוט וואס ער וויל, און ס'גייט אים גוט, מ'האלט אינמיטן א מעשה. גייט ארויסקומען א book. ס'קען זיין ס'גייט זיך ענדיגן ביי אים אויך גוט, ס'קען זיין ער גייט איין טאג צוריק קומען צום אייבערשטן. ס'האלט אינמיטן א געשעעניש. קוק ער האט געקויפט א קאר און ער פארט און ער קומט און ער מאכט און ער האט א ביזנעס. דארף ווארטן, דארף ווארטן, דארף ווארטן עס טוישט זיך פון ביזנעס, דרייט זיך ארום די אותיות, פון ביזנעס ווערט בזיונות. ווארט, ווארט. באלד וועסטו זען ווי זיין ביזנעס איז, באלד וועסטו זען וואסערע חובות ער איז אריינגעפאלן, באלד וועסטו הערן אז ער האט זיך געשאסן, באלד וועסטו הערן ער האט זיך געהאנגען רחמנא לצלן, באלד וועסטו הערן ער האט זיך over, כ'ווייס נישט, ער האט זיך אנגעשטאפט מיט סם. און באלד וועט זיין ביי דיר א שיינע מעשה. יעצט איז טאקע זייער שווער, די נסיונות ברענען, יצר הרע פלאקערט, ס'פלאקערט אין א מענטש, א מענטש פאלט נעבעך אין פגם הברית, ער שפירט ער האט אפילו נישט קיין בחירה מער, אבער איך גיי טון דעם רבינ'ס עצה, איך גיי נעמען א lighter און איך גיי נאכוואקן דעם יצר, איך גיי אים ברענען די אויער, איך גיי אים ברענען די chin, איך גיי אים פארברענען, וויאזוי? מיט א גמרא, מיט א משניות, זאגט דער רבי די תורה וועט דיך ארויס נעמען פון די עבירות, רבי נתן האט געוואלט זיכער מאכן אז דער רבי ווייסט טאקע וואסערע סארט עבירות, און ער פרעגט דער רבי צו ס'איז אויך אויף איינער וואס איז נעבעך אין ניאוף, מענטש פאלט נעבעך, דער רבי זאגט אים וואס פרעגסטו וואס. תורה איז זייער גרויס, תורה איז בתפארת זאגט דער רבי, ס'איז א העכערע פלאץ, ברית איז ביסוד, אז דער מענטש לערנט תורה דער אייבערשטער היט אים אפ צום סוף און דער אייבערשטער נעמט אים צוריק צו זיך, דאס איז די מעשה וואס דער בארג זאגט פארן מלך ווען ער שלאפט דארט, וואס האסטו מורא, וואס שרייסטו געוואלד, וואס פארפירסטו, נעם דעם בלעטעלע, נעם די בלעטעלע גמרא, נעם די בלעטל משניות, א פרק משניות, און אויפן שפיץ פונעם בארג, דף קכ"ג, לאמיר גיין ווייטער די מעשה. אויפן שפיץ פונעם בארג איז געווען א טאוול, דארט איז געשטאנען אנגעשריבן אלע זאכן וואס שטייט אויף דעם בלאט, אויף דעם בלעטל וואס האט מגין געווען, וואס האט באשיצט פון וואסערע פאלק מען רעדט. אבער וויבאלד דער בארג איז זייער הויעך, מען קען נישט אנקומען צו ליינען דעם כתב, נאר קען מען, אבער אונטן איז אויך געווען א טאוול און דארט איז געשטאנען אז ווער ס'האט אלע ציין, ער קען ארויפגיין צום בארג. ווער ס'האט אלע ציין ער קען ארויפגיין אויפן בארג, האט דער אייבערשטער געגעבן א גראז וואקסט ארום דעם בארג, און ווער ס'קומט אן אהין פאלט אים ארויס די ציינער, סיי ווער ס'גייט צו פיסן, סיי ווער ס'רייט, סיי ווער ס'גייט אין א וואגן וואס בהמות שלעפן, אלע ציינער פאלן ארויס, דארט איז געלעגן בערג מיט ציינער. דאס אלעס חלומ'ט זיך דער מלך. און נאכדעם האט ער גע'חלומ'ט ווי די מענטשן וואס האבן אפגעשניטן דעם קאפ פונעם picture שטעלן צוריק צאם דעם picture, און דעם קרוין שטעלן זיי צוריק ארויף, אפגעוואשן, זיי האבן עס צוריק געלייגט, און דער קעניג האט זיך אויפגעוועקט, דף קכ"ה, און האט אנגעפאנגען קוקן אויפן דף וואס באשיצט אים, פון וואסערע סארט פאלק איז דאס, און ער האט געזען אז דאס איז די אידישע בלעטל. דאס איז די אידישע בלעטל, האט ער אנגעפאנגען צו קוקן אויפן בלעטל מיט א אמת, האט ער פארשטאנען אן אמת לאמיתו. וואס האט ער צו טון דא? האט ער זיך מיישב געווען, ער גייט שוין זיין א איד, אבער וואס טוט מען צוריק צו ברענגען די גאנצע וועלט צו אידישקייט? וויאזוי קען מען די גאנצע וועלט מאכן גוט? ס'איז אויך א סימן אז א מענטש האלט ביי אמת, אז ער טראכט נישט נאר פון זיך, ער טראכט אויך וויאזוי קען איך צוריק ברענגען אלע אידן, אלע אידן זאלן וויסן פון די סדר דרך הלימוד, אלע בחורים אין אלע ישיבות, אלע אינגעלייט זאלן וויסן, ס'איז דא א וועג פאר זיי צו לערנען, ס'איז דא א וועג פאר זיי צו קומען צום אייבערשטן, ס'איז דא א וועג פאר זיי וויאזוי זיי קענען ווערן באשיצט. וויאזוי קען איך ברענגען די גאנצע וועלט צום אמת, דא מרומז הפצה. נאך א איד זאל וויסן אז ער קען לערנען, פארוואס נאר איך זאל ענדיגן שס? דאס האט מוהרא"ש געטון, מוהרא"ש איז געווען א יונגער בחור, מוהרא"ש האט פארציילט ער האט נישט געהאלטן ביים לערנען, געווען 15 יאר, נישט געהאלטן ביים לערנען, מוהרא"ש פלעגט פארציילן וואסערע ציפעס ער פלעגט כאפן פון זיינע מלמדים, נישט געהאלטן ביים לערנען, און איך האב געטראפן א ברסלב ספר, און דאס האט מיך געטוישט, און מוהרא"ש האט אנגעפאנגען זען דרך הלימוד, האט אנגעפאנגען לערנען, האט אנגעפאנגען רעדן צום אייבערשטן, האט מוהרא"ש דעמאלטס געשוואוירן, ער וועט חתונה האבן, וועט ער דרוקן די ברסלב'ע ספרים און פארשפרייטן אין די גאנצע וועלט, וואו ס'איז דא א מענטש וואס האלט נישט ביים לערנען, וואו איז דא א מענטש וואס ווייסט נישט אז דער אייבערשטער האט אים ליב, זאל ער אויך וויסן פון דעם. איין מענטש האט איבערגעדרייט די גאנצע וועלט צום גוטן. מען האט נישט געוואוסט פון ברסלב דעמאלטס. קיינער האט נישט געוואוסט פון ברסלב. דער ראש ישיבה פלעגט שרייען אויף מוהרא"ש, הער אויף צו לערנען ברסלב'ע ספרים, מען האט אפילו נישט געקענט ארויסזאגן די ווארט ברסלב. מען האט נישט געוואוסט ווי אומאן איז, מען האט געמיינט אומאן איז אמאן. ווייסט דא א לאנד אמאן? שלום. ישראל'דיגע ווייסן פון דעם, אראבישע לאנד. אומאן? אמאן. נישט געוואוסט פון דעם אז ס'דא אזא זאך. איינער געזאגט באריסלאוו איינער געזאגט ברעסלאוו. אויך א שטעטל אין דייטשלאנד, ברעסלאוו. נישט געוואוסט פון אזא זאך. ברעסלאוו, אומאן. געקומען איין אינגערמאן. די ברסלב'ער לייקענען עס, אבער שוין, וואס איז דאך נישט, קענסט לייקענען, ס'איז גוט, איך זוך דיך נישט צו קאנווינסן, איך זאג דיר נאר די פאקט וואס איך ווייס, די פאקט וואס די פאקט, נו, געקומען א אינגערמאן, אנגעפאנגען דרוקן, מוהרא"ש האט חתונה געהאט, און ער איז געגאנגען צו א דרוקער, ער האט געדרוקט ספרים פאר אכציג טויזנט דאלער, היינט אז דו וועסט גיין דרוקן ספרים פאר אכציג טויזנט דאלער ביסטו אויך א משוגענער. און דעמאלטס איז געלט נאך ווערד געווען. דעמאלטס איז געלט נאך ווערד געווען. וועסט אויפמישן די ספר הזכרונות קוקן וויפיל געלט תשכ"א, וויפיל געלט איז תשכ"א, אכציג טויזנט דאלער תשכ"א וויפיל איז געווען, וויפיל איז עס ווערד היינט? מ'האט דעמאלטס באצאלט וועידזשעס, רענט האט געקאסט זעכציג דאלער, זעכציג דאלער א חודש רענט, פלעגט מוהרא"ש זאגן, נישט נישט פונקטליך, א באטל א באטל מילך א ניקל, און א א גאנצע שבת'דיגע ארדער האט געקאסט פינף דאלער, א גאנצע משפחה פינף דאלער, נו ווער קען עס רעכענען? ווער האט א שנעלע קאפ? דו רעכנסט עס אויס? ווייסט אפילו וואס אריינצולייגן? נו וויאזוי רעכנט מען עס? א דאלער איז געווען? צען דאלער? יא? אביסל מער. היינט צאלט מען רענט 700 דאלער? אז ער האט געצאלט זיבעציג דאלער רענט. כ'הער נישט? כ'רעד נישט פון די זילבער, כ'רעד, וואס הייסט? וויפיל קאסט א באטל מילך היינט? ס'איז מער ווי א, מער ווי א, מער ווי צען דאלער. כ'הער נישט? אז די, מוהרא"ש האט געצאלט זיבעציג דאלער רענט האט געקאסט א אפארטמענט. היינט איז נישטא קיין, אויב ס'איז צען מאל איז היינט 700, יא? וואס איז נישט ארויף? וויפיל קאסט א פאר שיך? מוהרא"ש זאגט פאר פינף דאלער האסטו געקענט האבן א פאר שיך. ס'איז ארויף מיט 100%, נישט מיט 10%. נישט 100%. לאמיר אפילו זאגן א אינגערמאן זאל יעצט גיין דרוקן ספרים פאר אכציג טויזנט דאלער און ער ווייסט נישט וויאזוי ער גייט עס באצאלן און דער דרוקער פרעגט מוהרא"ש וואס איז דיין פלאן? ביסט א משוגענער? האט מוהרא"ש געזאגט איך מאך מיט דיר א געשעפט איך קען דיר יעדן טאג אריינברענגען געלט יעדן טאג. מוהרא"ש פלעגט אנפילן צוויי גרויסע טארבעס מיט ספרים אנהייבן גיין אויף די הייזער וואו ס'וואוינען אידן. ער רופט דיך. און ביינאכט איז ער אהיים געקומען איז ער גלייך געגאנגען צום מדפיס צום דרוקער און יענער האט געזען אז דער מענטש איז א ערליכער מענטש ער ברענגט געלט האט ער געהאט טראסט מוהרא"ש האט געדרוקט און געדרוקט און געדרוקט און דאס איז געווען די ערשטע ארדער וואס מוהרא"ש האט געמאכט פאר אכציג טויזנט דאלער ספרים געגאנגען פון טיר צו טיר. אידישע קינדער געבן צדקה, שוין, מענטשן האבן אויפגענומען, מענטשן האבן אפילו נישט געוואוסט אזא זאך ווי ברסלב. יעדע הויז אריינגעלייגט, דעמאלט האט זיך אנגעפאנגען די מחלוקת אויף מוהרא"ש, ווייל ס'איז געווען אפאר ברסלב'ע אידן וואס זיי האבן פארקויפט ספרים פון רבי'ן, סאו א סיפורי מעשיות האט געקאסט צען דאלער, מער ווי וואס ס'קאסט רענט, הערסט? און דא קומט א אינגערמאן ער טיילט עס בחינם, ער זאגט צדקה, צדקה באקומסט א ספר. נו, נעמסט אוועק די גאנצע ביזנעס. דאס איז די גאנצע מחלוקת אויף מוהרא"ש געווען. דאס האט זיך עס אנגעפאנגען, נאכדעם שוין געזוכט, דאס איז די גאנצע מחלוקת. ער האט צובראכן די מאנאפאלי פון ברסלב. דו ביסט ברסלב, איך בין ברסלב, און דו קענסט אויך זיין ברסלב. ווער ס'וויל קען דרוקן די ספרים, די ספרים באלאנגען נישט פאר קיינעם. אזוי ווי א חומש, איינער גייט אפדרוקן א חומש, קענסט מיך רופן צו דין תורה? איך דרוק חומשים. סאו דעמאלטס איז געווען אזוי, ליקוטי מוהר"ן האט באלאנגט פאר איינעם, איין צוויי משפחות זיי מעגן, זיי מעגן דרוקן ליקוטי מוהר"ן, איך מעג אויך דרוקן ליקוטי מוהר"ן, און יעדע איד זאל דרוקן ליקוטי מוהר"ן, יעדע איד זאל דרוקן די ספרים. ס'איז געווען הייזער וואס מ'האט אים ארויסגעווארפן, ס'איז געווען הייזער וואס מ'האט אים איבערגעבעטן, אזוי איז ער ארומגעגאנגען. דאס הייסט אמת לאמיתו, אז א מענטש זעט אז ס'דא א בלעטל וואס איז מגין אויף מיך, איך האב געטראפן א בלעטל, די בחורים זאגן מיר אז מענטשן האלטן פאר, זאג מיר דו ארבעטסט, דו גייסט ארום טיילן גליונות, דו ארבעטסט פאר ראטה? דו באקומסט געלט פון אים? ענטפער יא. איך זאג פאר אלע מפיצים, די בעסטע זאך איז, זאג, איינער פרעגט ביסט משוגע געווארן, דו טיילסט ספרים? זאג אים וואס הייסט, דאס איז א ביזנעס, דער ישיבה באצאלט פאר יעדע מפיץ צוואנציג דרייסיג דאלער א שעה, פערציג דאלער א שעה. אה. ס'איז ביזנעס? ווי האט ער געלט? ער האט געלט. טאקע ער האט געלט? ער האט געלט. אזוי איז עס ביי מענטשן, די רגע וואס דו הערסט ער האט געלט, הייבט מען אן זיך מתחשב צו זיין מיט דיר, מען קוקט אויף דיך, אז נישט קוקט מען נישט אויף דיך, מען קוקט נישט אויף דיך, מען קערט נישט פאר דיך. דיין בחור האט נישט קיין ישיבה, דו האסט אפאר דאלער אראפצולייגן, האסט היינט א ישיבה, דו האסט נישט קיין געלט, וואס זאל איך טון, איך בין פול, איך בין פול, איך בין פול, טאקע פול, איך בין פול. אבער פארוואס טאקע גיי פארוואס טאקע גיי איך הפצה מיט א גיליון? ווייל אז די גיליון באשיצט מיך, און איך ליין די גיליון און ס'ווערט מיר גוט און איך הייב אן נאכאמאל טראכטן פונעם אייבערשטן, און ס'דערמאנט מיך נאכאמאל גיי רעד צום אייבערשטן, ס'דערמאנט מיך רעד שיין צו מענטשן, רעד שיין צו דיין טאטע, רעד שיין צו דיין מאמע, ענטפער צוריק שיין, קיינער מיינט נישט דיין שלעכטס, רעד שיין, רעד שיין. ווער רעדט נאך פון שלום בית, א אינגערמאן זעט א גיליון? א אינגערמאן זעט א גיליון, וואס שטייט אין די גיליון? וויפיל גיליונות איז דא אין די שולן? שלום וויפיל גיליונות איז דא אין ארץ ישראל איז דא איבער די קאפ גיליונות, ניין? האסט אמאל געליינט גיליונות עלונים? און האסט אמאל געליינט די היכל הקודש עלון? ארץ ישראל? נו, איז איינער שרייבט וואס שטייט דא וואס די רבי שרייבט ער שרייבט איך גיי אהיים, רעד שיין צו דיין ווייב, אה! דאס טאר מען נישט אריינברענגען אין בית מדרש, דאס טאר מען נישט אריינברענגען אין בית מדרש, תורות יא, איך וועל דיר זאגן א תורה און די פסוק שטימט, פששש, ס'שטימט אזוי גוט, אבער ס'שטימט טאקע, אבער איך ווייס נישט יעצט ווי אהיימצוגיין ווייל כ'האב מיך אביסל צואמפערט מיין ווייב ערב שבת. סאו איך ווייס נישט ווי צו גיין, זאל איך אהיים גיין נאכן דאווענען בלייבן שמועסן בית מדרש? וואס טו איך דא? זאל איך מאכן א סעודה? נישט מאכן א סעודה? זאל איך צוריק שרייען? נישט צוריק שרייען? ער טרעפט א בלעטל, און די בלעטל איז אויף א מייגן, די בלעטל זאגט אים גיי אהיים, זאג איר איים סארי, וואס שטייט אין די בלעטל? וואס שטייט אין רבינ'ס בלעטלעך? דער רבי זאגט מיט א ווייב טענה'ט מען נישט, מיט א ווייב נישט דא אזא זאך טענה'ן. דא זיצן חתנים, דא זיצן יונגעלייט, און דא זיצן בחורים וואס גייען אם ירצה השם חתונה האבן, מיט א ווייב איז נישט דא אזא זאך טענה'ן. קענסט פארלייגן וואס דו וואס דו טראכסט, און אויב זי עקשנ'ט זיך און זי זאגט איך בין גערעכט, דארפסטו איר געבן גערעכט. וואס הייסט? דו קענסט בעטן דעם אייבערשטן, קענסט מיטן אייבערשטן קען מען טענה'ן, מיטן אייבערשטן קען מען טענה'ן, מיט א ווייב קען מען נישט טענה'ן, נישטא אזא זאך טענה'ן מיט א ווייב. אז איך זע אזא בלעטל, פארוואס זאל איך עס נישט גיין אויסשפרייטן פאר יעדן איינעם, יעדער זאל אהיים גיין לעבן, יעדער זאל האבן שלום בית, יעדער זאל וויסן די שכינה קען רוען ביי דיר אינדערהיים. נע, ביי אונז ארבעט עס נישט, אונז האבן שוין אלעס פרובירט, אלע חכמי חלם זאגן אז אונזער מערידזש איז נישט קיין מערידזש. אפשר ווילסטו גיין צום אייבערשטן, אפשר ווילסטו גיין צו א צדיק וואס ער וועט דיך אויסלערנען אז קוק שיין אויף איר, זאג איר אפאר שיינע ווערטער. דו ווייסט וויפיל שלום בית מוהרא"ש האט געמאכט? טויזענטער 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 קאפלעך האט מוהרא"ש צוריקגעשטעלט! צוריקגעשטעלט! ווען ס'פלעגט קומען א קאפל צו מוהרא"ש האט זיך אלעס געענדיגט. ס'האט געקענט שטיין א גאנצע שורה מיט מענטשן, מוהרא"ש האט יעדער זאל אהיים גיין, מוהרא"ש איז געבליבן געבליבן זיצן ווי לאנג מוהרא"ש האט געמאכט שלום. גערעדט מיט אים, גערעדט מיט, נישט געווען אזא זאך. זיי ווייזן אז ס'איז דא א וועג וויאזוי מ'קען לעבן איינער מיטן צווייטן. און אז דו טרעפסט אזא בלעטל וואס באשיצט דיך, דארף איך טראכטן, אמת לאמיתו, וויאזוי קען איך דאס, וויאזוי קען איך פארשפרייטן דעם בלעטל פאר נאך מענטשן? דאס איז די זאך פון הפצה. זאג מיר, דו ארבעטסט פאר ראטה? איך ארבעט פאר ראטה? די בלעטל האט עפעס מיט מיר? מיין זון זאגט מיר, איינער האט אים נאכגעשריגן, דו גולם וואס דו ביסט. יא, וואס האט ער געשריגן? אז מיין זון גייט ארום הפצה. שכוח אייבערשטער מיינע קינדער גייען הפצה. איינער זאגט, דו שוטה וואס דו ביסט, פאר וועם ארבעטסטו? פאר וועם ארבעטסטו? פאר דיין טאטע? דו האסט דאך גארנישט באקומען פון אים. קוק אן מוהרא"ש האט גארנישט איבערגעלאזט פאר די קינדער. דו האסט דאך גארנישט באקומען. איין מינוט. סאו אז דו לייגסט אויס א בלעטל האסטו מיר געהאלפן? זיי מסביר. לאמיר עס לאמיר עס אביסל צונעמען הערצי. קום אהער. קום אריין קלאר. סאו נאכאמאל. אז דו לייגסט ארום גליונות בין איך ממש יעצט. איך שלאף נאך א שעה ביינאכט? באמת, איך וויל עס פארשטיין. משה נחום, דו לייגסט ארום גליונות פון רבי'ן? פון ראש ישיבה, ס'איז ממש כ'ווייס ראש ישיבה יעצט וואס? וואס? וואס האט עס מיט מיר? וואס האט עס מיט מיר? וואס האב איך אז דו גייסט האבן שלום בית? זאג מיר. זאג מיר. איך זע אז דער אייבערשטער האט מיר געהאלפן, איך האב געטראפן א צדיק און דער צדיק געמאכט מיך שלום בית, איך פארגין דיר עס, איך דיר עס אויך געבן. א טובה פאר מיר? הפצה איז א טובה פאר מיר? דו טוסט מיך א טובה דו גייסט הפצה? יא? דער רבי זאגט, ווער ס'וויל פאררעכטן פגם הברית, זאל משתדל זיין צוריקצוברענגען מענטשן צום אייבערשטן. קוק אין ספר המידות, ס'איז געשריבן א בריוו, יא? איך זאל דיר שרייבן א תיקון. א בחור'ל שרייבט מיר א בריוו, ער פאלט אין פגם פגם הברית. דא אין ישיבה, נישט קיין חילוק. דא אינדערהיים א אפענע קאמפיוטער און ער פאלט אראפ דארט. וואס טו איך? וואס טו איך? קוק אין ספר המידות, לאמיר לערנען ספר המידות. קוק ווי דער רבי זאגט, ניאוף מ א. וועסט אריינקוקן? וועסט דיך אנשטרענגען ארויסנעמען א ספר המידות און אריינקוקן? ניאוף מ א. תיקון להוצאת זרע לבטלה, א מענטש וויל פאררעכטן פגם הברית, שישתדל להחזיר בני אדם בתשובה, ער זאל פרובירן צוריקצוברענגען מענטשן צום אייבערשטן. גייסט הפצה, ארבעטסטו פאר דיך. וועסט ארויפקומען אויבן אין הימל, דעמאלטס טוט זיך א באגלייטן, טוט זיך א רעש. א מענטש יעדע מאל ער איז פוגם בברית, ווערן פון דעם באשאפן קליפות. און ווען מען טראגט א נפטר צום בית החיים, זאגט דער רבי, אלע קינדער, אלע קינדער, אלע וואס זענען באשאפן געווארן פון די טיפות, אלעס וואקט נאך דעם נפטר. דער רבי זאגט, אוי לאותו בושה. ס'דא געוויסע פלעצער וואס מען רופט אויס ביי לוויה, די חברה קידער וואס פירט אן די לוויה רופט אויס, קינדער באגלייטן נישט! האטס אמאל געהערט ביי לוויה מען רופט אויס, קינדער באגלייטן נישט! האטס אמאל געהערט? האסט אמאל געהערט? וואס וואס קינדער באגלייטן נישט? ווער דען זאל באגלייטן? סאו די קינדער באגלייטן נישט, די קינדער ווארטן אפ די נפטר פאר די נפטר קומט אן אין פעלד, ווייל מען וויל צומישן די קינדער, די אנדערע קינדער וואס זענען באשאפן געווארן פון פגם הברית, אז זיי זאלן נישט נאכלויפן דעם נפטר. כ'ווייס נישט ווי די מקור פון דעם איז און צו ס'העלפט. דער רבי זאגט זיי גייען אלע מיט, זיי שטעלן זיך אראפ ביים קבר און זיי זענען קלאגן דארט, זענען מקונן און זיי וויינען, דו האסט מיך באשאפן, האסט מיך געלאזט דא הענגען אין די לופט, בראך מיך א תיקון, די צער פון דעם איז עד אין לשער. קומט דער רבי און דער רבי זאגט, תיקון להוצאת זרע לבטלה, א מענטש וויל מתקן זיין פגם הברית, ברענג צוריק מענטשן, איך נעם א פעקעלע ספרים, איך נעם א פעקעלע סידיס, איך נעם א פעקעלע גליונות, איך גיי עס געבן פאר מענטשן, אפשר א מענטש נעבעך קוקט עבירות, טוט עבירות, ער גייט זען א בריוועלע, ער גייט זען א א קונטרס אז ער קען תשובה טון, וואס רעדט צו אים און ער גייט תשובה טון. דאס איז מרומז דא אין די מעשה, וואס טוט מען אבער צוריק צו ברענגען די גאנצע וועלט צום אייבערשטן? וואס טוט מען יעדער איינער זאל וויסן פון דעם? וואס טוט מען יעדער זאל וויסן אז ס'דא א באשעפער? א רחמנות אויף אידישע קינדער וואס גייט אריבער אויף אידישע קינדער, פרעגלען זיך אין נסיונות, פאלן נעבעך אין נישט גוטע זאכן, און דא דא דער רבי, און דער רבי ווייזט דו קענסט רעדן צום אייבערשטן, זאג רבונו של עולם העלף מיך, רבונו של עולם זיי מיך מתקן, רבונו של עולם איך וויל יא זיין גוט, דער רבי געבט דיך א וועג, דו קענסט פארברענען די יצר הרע, נעם א גמרא, לערן אביסל גמרא, דער רבי געבט דיך א וועג פון מתקן זיין, נעם א משניות, נעם פרקים משניות, נאך א פרק משניות, נאך א פרק משניות, נאך א פרק משניות, דו פארברענסט די יצר הרע, דו פארברענסט די קליפות, דאס הייסט אמת לאמיתו, הערסט דוד, דאס איז אמת לאמיתו, אמת לאמיתו איז אז א מענטש, איך בין זיך מייגן מיט דעם בלעטל, נאך איינער זאל זיך מייגן זיין מיטן בלעטל. נאך איינער זאל וויסן אז דער אייבערשטער איז מיט אים, ער קען תשובה טון. הלוואי הלוואי זאלן בחורים אנהייבן עוסק זיין, דא איז ביי הפצה איז פונקט ווי דרך הלימוד, מען קען נישט נאכמאכן א צווייטן, יעדער מענטש האט זיך זיין אייגנארטיגקייט וויאזוי ער גייט הפצה, איינער גייט ער פילט אן ספרים ביזן ביזן פנים, ער גייט אין געשעפטן, איינער טוט איך ווייס נישט וויאזוי מען טוט דאס, איינער קען גיין אין א ישיבה מיט בחורים, איך קען נישט גיין אין ישיבה מיט בחורים, מען וועט מיך ארויסווארפן. איך קען גיין אין הייזער, וואס קען זיין אין א הויז? איך קלאפ אויפן טיר, איר ווילט א שיינע מתנה? ניין. ווילט אפשר געבן צדקה? ניין. דאס איז נישט פאר דעם, ס'איז עקסטערע צוויי, איך קום דא צוויי זאכן פרעגן. ס'איז דא וואס גייען פארקערט, ס'איז דא בחורים וואס הייבן אן צדקה, און ווען יענער געבט צדקה, דא האט איר א מתנה, יענער ווערט גערעגט, וואפ, האסט מיך אויסגעפאפט. ס'איז קודם כל איך האב דיך נישט אויסגעפאפט, איך גיי נאך געלט, און איך טייל מתנות. די ריכטיגע וועג, איך הייב אן מיט א מתנה, איר ווילט א שיינע מתנה? ניין? איר מוזט נישט. ווערט נישט ברוגז אויף מיר, האט מיך נאכנישט פיינט וועגן דעם. איך טו אן תפילין יעדן טאג, איך ליין קריאת שמע יעדן טאג, איך בין א איד. איך פרעג צו איר ווילט א מתנה, איר מוזט נישט נעמען. איר מוזט נישט נעמען. איר ווילט אפשר געבן צדקה? איך גיי נישט פאר ברסלב! יא, okay. איך נעם יעצט צאם פאר חתן, איך נעם יעצט צאם פאר מיך, מיין טאטע האלט מיך נישט אויס, איך דארף מיך, דא בחורים אין ישיבה וואס דארפן זיך אליינס זארגן פאר עסן, און אליינס זארגן פאר שלאפן, און אליינס זארגן פאר שכר לימוד, מיין טאטע העלפט מיר נישט, איך מוז עפעס אריינברענגען. וואס הייסט? מ'געט נישט קיין עסן אין ישיבה? מענטשן קומען דא ארויף מיך פארהאלטן, וואס הייסט? מ'געט נישט קיין עסן אין ישיבה? איינער גייט אין די הייזער, איינער גייט אין ישיבות, איינער גייט ביי חתונות, מען קען נישט נאכמאכן א צווייטן, יעדער אויף זיין וועג. איינער, איך בין אליינס א מפיץ, אן טיילן. איך דריי מיך צווישן מענטשן, איך בין א, איך בין א honest מענטש, מענטשן ווייסן ווי, ווי דרייסט דיך, דו דרייסט דיך אין ברסלב? דו ווייסט וויפיל מענטשן שטעלן מיך אפ? דו האסט אפשר א בחור א ארבעטער? פרעג איך וואס איז, נישטא קיין בחורים אויף, איך ווייס נישט. זענען honest בחורים, honest בחורים און גנב'עט נישט, און ער גייט דאווענען שחרית, ער גייט דאווענען מנחה, ער גייט דאווענען מעריב, איך בין זייער נתפעל פון דיינע בחורים, שוין, ביסט אליינס הפצה, ביסט אליינס, איך בין א מפיץ, מיין משפחה, מען טרעפט מיך, מען רעדט מיט מיך, איך טענה נישט מיט קיינעם, איך גריס יעדן איינעם. די אייבערשטער העלפן אז אונז זאל מיר קענען נאכמאכן דעם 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 מלך וואס האט אנגעפאנגען טראכטן וואס טוט מען וואס טוט מען צוריק צו ברענגען דעם גאנצע וועלט למוטב. און איך בעט נאכאמאל אלע בחורים, מען מוז גיין עוסק זיין אין צדקה, מען מוז עוסק זיין אין צדקה, גייטס ארום נאך געלט פאר די ישיבה, אייבערשטער העלפן.